hambai ma rwo. Kok kha bono miya je kaisa rally wngkha ni khna oro, je bazar committee no je rally wngkha. Tei o rally paimani pore ba o rally ni bisingo no chini kisu din age bo o chini Khumulwng ni je Bharatiya Janata Party ni chini tangnok ba party office, o party office bokhokjakha. Tai miya bo obo hai kheno kono karon twi bo obo hai khe wngkha chwng ang bo siya bo. Phaiwi themarok no phaiwi oro party office bokhok kwlang thangkha. Aboni bagwi o amchaini takhuk tei bukhuk chwngno ba ani khorang jara khwnai tongnai rokno sana muchungo. Aboni tamoni karon je party office bokhokmani ba bokhok laimani aboni karon tamo hwnwi ang chini jara sinai nungnai ba jara social media jara nai tongnai rokno ang sana proshno khaio je bini karon tamo je party office keha kheno kaisa jekono ekta jamila wngkhano party office bokhokjago. Haikhe ba walaio, bulaio, tong kwchang tongma jaga jatir bod wnglaio. Abo belai chaya. Aboni bagwi ang miya jokhon khobor khna kheno chini oroni je OC babu no Radhapur PS ni OC babu no call khaikha. Chini SDPO saheb no call khaikha, obo hai call khaiwi, je naidi tamo bomo hai ghotona wngkha, abo party office bokhokjago, obo hai simi khnao. Hwnkhe abono kisa norok kisa todonto khaidi hinwi ang miya bo sao kha. Hwnkhe borok nije sao miya bazar ni je rally tongo, rally wngmani karon hwnkhe obono je, tini ya porsu din swkang, salni swkang je Khumulwng kaisa ghotona wngmani. O ghotona twiwi rally khlai laimani. Jai hok, borok hamya jodi wngwi tong kha, somaj ni bisingo jodi borok hamya obo hai khobjagwi tong khe, kok kwrwi je dusi wngnai bono romni sini kuno apatti kwrwi abo. Adino je ghotona wngmani abo bongni personal matter da wngkha, tamo wngkha abo kebo siya. Kintu o jaga o party ni bumung nawi je Bharatiya Janata Party, BJP ni oro je Khumulwngo party office tongmano bokhok laikha. Abo bwswk jora twi borok saimani bokhok abo bong bepar abo tabuk. Aboni bagwi ang proshno khaio. Tini je borok samung hamya khai tongkha, bono ang, ano bo kwbangma borok phone khaikha, police prosason hoite phone khaikha, bo jodi samung hamya khai tongkhe, je kono borok, je kono borok jodi samung hamya khai tongkhe, bono arrest khaidi, je nangmani je aini motabek bono khlaidi hinwi sajak. Hwnkhe o jaga o tini omo hai khe samani pore bo, kono na kono karone borok tini party office bokhok kha. Amo bai chwng belai chini Bharatiya Janata Party wngwi chwng Mandai Mondol ni wngwi ang president wngwi belai, belai bono ang selengo. Omo hai je selengmani jinis no tini omo hai wng tong khe chwng bobo hai khe chwng kaham khe tongma lainai. O amchaini takhuk tei bukhuk tongna bo ang proshno khaina bo tongo. Tini oro jara party office phai bokhok mane bektigoto wngwi tamo sotruta wnglaikha abo chini party ni kun matter ya. O party ni matter o tini obo hai khe je party office bokhok mani obo belai belai ni chaya. Aboni bagwi chwng belai ninda khaio, bono selengo. Omo hai jeno chwng tini oboni swkang bo wngjak, tini bo miya bo wngkha, omo belai selengmani sincha. Aboni bagwi chwng, oboni bagwi chwng naha khe kuchuk berama bai kok salainai, chini party ni president jara tongnai, chwng borok bai bo chwng kok salaikha, je nangkukmani chwng abono khlainai. Aboni bagwi ang sao, tini jara social media ba jara chini reporter rokno sana muchungo je salnwi tini bai salnwi swkang je o swkango je horo je Dukmali o je kaisa silai koklaimani je ghotona, o silai koklaimani ghotona o sobo tong sobo kwrwi police hoite ja prosason rok je bo joto khoj khobor nakha je borok tongnai rokno romdi. Chini kunu apatti kwrwi, chini somajo tongna khe somajno kaham khaina khe borok jodi obo hai sitra borok tongkha khe bono kintu ma romnai abo chwng sajak jekunu borok. Bo jekunu rong ni borok phano wngthung, jekunu colour khai tongthung, abono chwng naiya. Ar bishes khaiwi tei kaisa kok sana muchungo ang, bo satai kwlaio, ang nongno kok bo sanai, je Sohit Debbarma, chini Mandai Bidhan Sabha ni wngwi ba Mandai Mondol ni wngwi khoroksa BJP ni karjokorta, thik ase, borok wngwi jekunu kaisa party ni support tongwi phano mano. Jekunu borok tongo, party ni support tongo. Tongkhe bo party ni kuno membership ya, bo party ni kuno podo kwrwi, aboni bagwi pura chini pura data tongo, clear tongo, bo kuno party ni, kuno bo podo bo kwrwi, kuno kwrwi bo Sohit Debbarma, bo khoroksa BJP ni member wngmana, tongkhe bo khai supporter si bo. Bini membership ni bo kwrwi khe bo, bini membership ni bini kuno documents kwrwi sini yago, bo khoroksa BJP ni supporter wngmano aswk se borok khoroksa achai phaikha hwnkhe chwng gonotontro deso tongo ba, abo jekunu kaisa party ni support wngwi phano mano. Kintu o ghotona no twiwi jini party office swbai jakmano omo belai no selengmani sincha. Obo hai je tini ya khwna ya sob somoi jodi obo hai wng tongkha khe aboni bagwi chwngbo kaisa kaham suggestion no ma bakhlai lainai. Je nangmani chwngbo oboni birud chwng khainai. Tamo hwnba chini Bharatiya Janata Party ni tini je oro party office bokhok jakma norok nukha na. chini desh ni swkang khe chini Pradhan Mantri Narendra Modi ji. Chwng jotono simi, chwng chini o desh simi saimano o kok ya. Sara prithibini borok saimano. India Pakistan tini war juddo wnglai tongo. O India Pakistan juddo wngma jaga tini Narendra Modi ji ni kok bai, chini desh ni Pradhan Mantri ni kok bai, chwng tini tong kaham, cha kaham, aram khe chwng tongwi mano. Tangwi India Pakistan juddo o chwng jotono nukha. Chwng jotono nukha je India Pakistan juddo o Pakistan no tom khlaikha, bobo hai khe se akromon khaikha. Je nangkukmani chini India ni borokno bachiri tonani bagwi chini India ni jara force tongnai rok, chini desh ni Pradhan Mantri, Raksha Mantri hoite je nangkukmani jotono kintu jotono sohojogita bai tini Pakistan o attack khai Pakistan o siring siring mankha. Kintu tini oro nukjakha je oro chini Narendra Modi, desh ni Pradhan Mantri Narendra Modi chini photo no lagase oro bono tangnai bu baiwi, tokhor baiwi, sisik baiwi, obo hai khlai khibkha. Uanamwi sinjak kok abo. Suru Narendra Modi ji simi ya, chini desh ni rashtrapati, je swkang puila desh ni borok hwnwi khopjaknai, desh ni rashtrapati, chini Droupadi Murmu ji ni photo tongo, Netaji Subhash Chandra ni photo tongo, nini Gandhi ji ni photo tongo, obo hai khe kwbangma borok ni Mahapurush ni photo tongo. Abo ni karwi bai chini Tripura ni Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni photo bo tongo. Obo hai rok se tini bokhogwi kwlang kha khe, o borok rok sabo abo. Na bo desh ni bagwi kaham naio, na o chini o Khumulwng bagwi kaham naio, na Tiprasa ni bagwi kaham naio bro. Aboni bagwi satai kwlaio. Party kaisa support tongwi phan mano abo alada. Kintu bo bai je khwna kha ang ulo oro Sohid Debbarma phai achuk hwnwi. Sohid Debbarma phai achuk khe bo o nokno sabai khimnai. Hingke obo hai bini loge tei khoroknwi tongwi khwnao. Hingke bini je party no support khaio abo sabai man bwsa hingke. Abo chaya bwle abo. Abo to nangmani ya, abo nangmani kok ya abo. Oro bishes khai kwcharo kisu borok tongo je borokno bodnam khainani, borok borok sotruta phnangnani, obo hai kisu borok bo tongo o jaga o. Aboni bagwi obo hai rok wngya wino. Chwng je chini je nangkukmani, chwng khoroksa ba chwng kaisa gonotontro tongma ba, jotoni kaisa rights tongo. Ang rajniti khainani, ang je phano khaina, ang Tipra Motha phano khaitung, BJP phano khaitung, CPM phano khaitung, IPFT phano khaitung, je kono khlai mano. Kintu o khaima bai simle, bo tini Sohid Debbarma oro achuk hwnwi o party no swbai kwlangmani, party no swbai kwlangmani. Abo norokno proshno khaidi, jonogono proshno khainai. Omoni swkang bo je mas dui ek swkang bo obo hai wngkha, o gana o tongnai dugan, dugan nai, bini nok swbai, dugan swbai jakha, tamo wngkha, ha? Abo bini bohogo ustar jakha ble, obo hai rokno chwng kono dino mani nai miya, plus je borok dos khainai bono 100 bar chwng sai tongo, bono arrest khai tung, chini kini kono apoti kwrwi, karon bo khoroksa chini Bharatiya Janata Party ni bo supporter wngmano, kintu chini party o kono pod kwrwi bini, abo clear. Oboni bagwi sana muchungo, obo hai jodi wngwi tongkha khe, chwng tini chwng kebo baiya, chwng kungthai bara hwnwi jara tongnai rok. Kungthai bara bai kungthai bara je obo hai mili malaiya, wngwi yatir bo wng malaiya tongkha khe, chwng babo hai khe tongnai ba. Bo bai khe develop wngnai chwng. Chini Khumulwngo chwng jotono hwno, o Khumulwng liya tabuk. Jotono salai o kokno tabuk. Age Khumulwng hwnwi bumung phari kwlangkha, kaisa naithok, khwnatok, motom, kwlwlwk khe bumung phari kwlangkha Khumulwng. Kintu obo hai jinis rok nono chwng phirogwi bahai khe kaham tongwi man, borok bai kaham kaisa relation khai narwk man, o jinis chwng ma khlai. Tamo khe ang Bharatiya Janata Party Mandai Mondol ni president wngwi ang sao abono je samung khlainai rokno kora chwng ninda khaio, plus o je samung khainai ni birudde jara khainai rokno police prosason tongo, chwng FIR khainai, police prosason bongno je dusi khainai rokno romthung, chwng aboni twino chwng tini oro ang tini phainai phika je obo hai je ghotona wngmani twi, aboni bagwi chwng tak thanai, na FIR khainai, ang FIR khai je dusi khainai, je samung hamya khai tongnai no romthung 100 bar. Aboni bagwi no jotono Samni mungwi FIR khainai sabo? Abo tabuk police prosason tongo, borok sai mano. Ang le khana kha police prosason no bwskango no, police rok no bwskango no miya oro party office bohok kwlango. Police ni bwskango party office bohok tongkhe abo niche police sai mano abo. Sabo bokhok kana abo? Abo sob police jehetu tongkhe police no sai manai. Police se tongo hwnkhe bwskang khe police no sai manai. Ang jehetu kwrwi ba, kebo chini, ba chini supporter wngnai rok bo kwrwi, khainai rok bo kwrwi. Police bo ang phone khai phuru borok nijin sao je thik ase, obo chini bwskango obo hai wngkha, abo police no khoj khainai. Babaisa oro to dol ni wng tongkha, mane Dukmali hai. To oro ang bo party swbai khe ang abono ang abo sana thangya. Je borok hamya, bo bono ma arrest ma khainai. Oro pho sao phai swbai phaikha, abo to ang clear khe sai rwkha. Je swbai phainai, jekono party ni supporter phano wngwi mano. Ha, baniya khainai phano wngkha, jekono khainai phano bo kaisa party ni supporter wngwi phano mano. Kintu ang abono saya. Tangkhe je dos khlainai, bo party ni supporter da wng tong, baniya da khai tong, tamo khlai tong, bono kintu arrest ma khainai. Khoroksa rok khaijaknai thang tong kho. Abo to police prosason ni yago ang already FIR khainai, je dus khainai bong bwskango jehetu party office bokhok borong kus khaithung, borong naithung, abo bong bori abo. Karon ain no twi chwng kok sanani ya, ain abo ani wngthung nini wngthung ain jotoni bagwi soman, jodi samung hamya khai tongkhe bongno arrest khaithung, sojak. Hambai.